Malawi Today. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, kulankhulira mu dziko limene Amalawi adakavutikabe kuti apeze fetereza osika mtengo, kuti apeze chimanga, chifukwa cha madobadoba komanso anthu oyipa, boma litakhazikitsa pulogalamu yokongola kwambiri kuti anthu ovutika athandizike ndi fetereza ameneyi. Koma nzomvetsa chisoni kunena kuti mpaka lero anthu osauka akukhalabe masiku asanamupeze fetereza ameneyi, akukhala akudikirirabe. Komanso zachinyengo zachuluka kwambiri madera osiyanasiyana, motero kunena kuti pulogalamu yokongola ngati imeneyi, it has been marred ndi zinthu zosakhala bwino. Lero tili ndi nkhani zikuluzikulu. Tipita m'maboda mwathu tione mmene anthu akuvutikira kuti adindise mapasipoti awo kuti atuluke kupita maiko akunja, ndalama zimene akulipiritsidwa. Komanso tiyenda kuyang'ana za mmene mchitidwe wa chinyengo umene ukuchitika olowetsa anthu akunja muno m'Malawi, makamaka ma Bangladesh komanso anthu aku Pakistan, amene ndi woopsa kwambiri, amene ndi zigawenga, koma ku Malawi kwasanduka ngati kunyumba kwawo kumene amangolowa, kumenenso amachitira operate ma activities yawo. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna ndikubweretsereni nkhani yomvetsa chisoni imene yachitika ku Balaka, kumene mzimayi wamwalira chifukwa cha negligence ya madokotala. Nkhani ikunena kuti mzimayi wina oyembekezera adapita ku chipatala chimenechi cha ku Balaka Lachisanu lapitalo usiku, ndipo adapita naye ku theatre ndikukamuchita operation ndikukabereka mwana. Koma atapita pa bedi ku ward, anapezeka kuti mzimayi ameneyi anali akutayabe magazi ochuluka. Mmene wayambira kuyitana manesi, mmene wayambira kuyitana madokotala, palibe amene anamuchita attend. Pakana kwa 4 hours mzimayi adakabuwula, 4 hours mzimayi adakatayabe magazi. Zotsatira zake, mzimayi anamwalira. Ndizomvetsa chisoni, and pakufunikira kuti inu aku Ministry of Health muyang'ane kwambiri zimene zikuchitika ku Balaka. Ndi anthu ochepa amene amapitirako ntchito, enawo samagwira ntchito, kuphatikiza madokotala komanso manesi akuluakulu. Kukuchitika zoopsa kwambiri ku Balaka, and mukuyenera kuti iyi ikhale ngati eye opener pa zanyasa zimene zikuchitika. Awatu ndi mavuto amene anthu osauka akukumana nawo siku ndi siku muzipatala zathu zakuno ku Malawi. Kuli mwano, kuli kupangiridwa chipongwe, kuli kupangiridwa nkhanza, makamaka anthu osauka. Choncho inu aku Ministry of Health, makamaka a minister, mukuyenera ndithu mupange machawi, mupite ku Balaka mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Nkhani ina imene tikufuna tiyalirire anthu mamawa uno ndi ogwira ntchito aku Escom, amene ngakhale in the amidst of blackouts, chifukwa pakali pano ndiye magesitu ndiye akuzima magesi, kuzifufuza zifukwa zake sosamveka bwinobwino. Magesi akuzima, it is the order of the day. Anthu akudandaula kwambiri amene amapanga mabizinesi odalira magesi, amene alibe ngakhale majenereta, akudandaula chifukwa zinthu zafika povuta kwambiri. Choncho mamawa uno ndikuwalirira anthu ogwira ntchito ku Escom amene analembedwa ntchito za temporary 2017 kuzafika lero. Amati contract yawo ikamatha ndikuwasayinisanso 6 months, contract yawo ikamatha 6 months, kuchokera 2017 kuzafika chaka chino. Apa ndi pamene akulandira makalata onena kuti ati ntchito zawo zatha, koma akuti akuyenera kumapita kwawo opanda ngakhale pension. Kumafunsa kuti kodi malamulo amati chani? Kodi munthu amene ali pa temporary angasungidwe kwa zaka 9? Munthu angagwire ntchito kwa zaka 10 koma wa temporary? Apa zikungoonesa kuti akuluakulu ena aku ESCOM akufuna apange zachinyengo, abere anthu amene wawa ndalama zawo, anthu ovutika kwambiri, anthu amene agwira ntchito pakana kuwasiya m'maproject osiyanasiyana ku ESCOMuko, koma muzina loti amene wawa ndi a temporary. Ndizomvetsa chisoni. Pakufunikira inu aboma mupange machawi, muyang'anepo bwinobwino pamene pachifukwa zotsatira zake ngati nkhani imeneyi sichitidwa handled bwino, anthu awa atapita kukamang'ala ku khoti, ndiye kuti boma liluza ndalama zambiri kapena kampani ya ESCOM iluza ndalama zambiri, chifukwa ku ESCOM tikuli ma deal. Olo even mukaone magalimoto amene amapangidwa hired aja, amakhala kuti ndi a anthu akonko. Ngati sali a munthu wakumeneko, ndiye kuti apangana ndi munthu wina ache, amagawana naye ndalama. Kuli zachinyengo zimene zikuchitika ku ESCOM, kupatula kuzimazima kwa magesi. Lero nkhani zazikuluzikulu zathu lero, tichita expose mchitidwe umene ukuchitika ndi akuluakulu ama airport komanso akuluakulu ama border amene akupanga mchitidwe wonyasa kwambiri, kumachita aid ma Pakistans komanso anthu aku Bangladesh kumalowa muno Malawi. Ngati kuli ziko lophweka kwambiri limene anthu amalowamo ndikumakapangamo ngakhale za uchigawenga, uchifwamba, ndiye ndi ziko lino la Malawi. And siku lina musazadabwe kunoko mwina America kapena mabungwe ena ngati a ICC atabwera kuzaphulisa kunoko ndi mchitidwe umene ukuchitika kuno, makamakaso madera ena ozungulira ngati amalire a ziko lino, ngati kumwanza, ku Phalombe, kumuloza boda, ku Nsanje, kumene kuku kukulowa anthu osadziwika bwino, koma mothandizidwa ndi Amalawi enanso ndikukhala apolisi, enanso ndikukhala aboma, kumatenga anthu muzimagalimoto zopuma, koma anthu ali okuti ndi ma illegal immigrants. Izizi izi siku lina muzabweresa mavuto muno Malawi, siku lina muzabweresa muno nkhondo, chifukwa anthu amene ajawa amakhala kuti kwawoko athawa, mwina apha anthu kapena ndi ma drug dealers. And ziko limene lili lophweka kwambiri kulilowa ndi ziko la Malawi. Akatero choncho apereke ma dollars yawo, apasidwe anthuwo, anyamuke azipita kutu ndikutuluka muno kupita maiko ena kumenenso amakapangako za chiwembu. Izi zikufunikira kuti zionedwe bwinobwino, chifukwa mchitidwe umenewo ndi mchitidwe woopsa kwambiri. Mchitidwe wina ndi umene ukuchitika m'maboda mwathu, ngati mmene kulili ngati kusongwe komanso kumwanza ndi maboda ena ngati ozungulira ngati kumuloza ndi maboda ena ena ndi ena ngati kudeza, kumene munthu kuti udindise pasipoti akumakuchaja 10,000. Ukakhala kuti ndi mapepala, ma documents yokuti iweyo ukufuna upangire zina ndi zina zokhuzana ndi ngati anthu obwera kapena ma documents ofunikira kwambiri okuti upeze ziphaso zofunikira kapena utuluse ulowese katundu, ndiye kuti ndi 50,000. Amalawi akuvutikira kuti apeze passport. Akayipeza passport yonso, akumauzidwa kuti azilipira ndalama m'maboda. Anthu aku immigration akuba kwambiri, kuba makobiri, aabere anthu mapasipoti, komanso akaabere anthu pa boda poachaja ndalama zambirimbiri kuti adindise passport yawo azipita kunja. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri ku dziko lino la Malawi limene katangale saza siyika ngati sitisamala, chifukwa pena paliponse pali katangale. And makamaka boma lapita lija ndiye kuli kunali katangale wazaoneni. And ine ndikudabwa kuti kodi anthu amene ajawo a MCP aja, kodi pakana lero ndi chifukwa chake sakumangidwa? Chifukwa ngati anthu afikapo kuba agalu, ndiye kuti tu abayiba zinthu, apezeka kuti zinthuzo azimaliza, ndi afikapo kuti aziba agalu. Mboma limene lija kwabedwa kopsa. And ndizodabwisa kuti kodi inuyo aboma inu mukudikira chani? Chifukwa tu ngakhale olo magalimoto aja akashigeti anabedwabedwatu. Even magalimoto ena aboma anasinthidwa-sinthidwa, ali ndi anthu amene ajawo. Ikakhala nkhani ya ndalama ndiye hi iwalani, ndalama ndiye zinabedwa kopsa, ndalama oti aliyense mmene ndalama zimene anaba boma limene lijawo lachakwera kapena ngongole zimene zilipo, aliyense Mmalawi amene ali munomo ali ndi 5 miliyoni pa mutu wache kuti abweze, kubweza chifukwa cha uchisiru, chifukwa cha kuba kwa anthu ena ake. Abayiba ndalama uko, angongola ngongola ndalama ndikuziba, inuyo muzabweza 5 million. So izizi zikufunika no mercy, pakufunika kumanga, chifukwa akanakhala anthu osauka tikunena pano ali mundende, koma chifukwa chokuti mwina ali ndi political connections ndi izitu. Anyamata achikwanje analamulidwa ndi khoti kuti asazamangidwenso. Kodi zimene zichazo mukufuna mupereke uthenga wanji kuziko? Kuti aliyense azipanga zofuna zake, munthu aliyense olakwa asamamangidwe? Kodi akanakhala anthu osauka kapena anthu amene alibe ma connections ndi anthu andale, anthu amene ajawo azikwanje, maumboni oonekeratu, kumapha anthu, kumakhapa anthu, inu mungakalamule kunena kuti anthu amene asazamangidwe? And what are you doing as police? Chifukwa tu anthu aja anakuwuzani kuti ngati pali milandu ina muzingobwera ndikuachita summon. Why are you not taking them to court now, popeza milandu ija ina ija anachajidwa kale? Izizi muziwe kuti muchita set bad precedent, and izizi mawa zidzatichita haunt. Anthu kunja kunoko, anthu ena amangidwa, ali mundende osalakwa, adakavutikabe mundendemo. Ena anapasidwa ma sentences, koma anthu osalakwa, yet anthu olakwawo akuyenda scot free. Mukuyenera musamalire kwambiri. So nkhani ya mabangladesh, mapakistans akulowa muno m'Malawi mochuluka, mothandizidwanso ndi akuluakulu a polisi, makamaka kuja kumatchedwa pa airport ya Kamuzu International Airport, Bakili Muluzi Airport, komanso madera ngati ku Phalombe kumene kundi kumene apezerako ngati koti azipangira zawozo, ku Muloza border, ku Mwanza, komanso mchitidwe ozuza anthu m'Malawi momuno ndikumatenga mapasipoti awo kuti atuluke kunja ndikumatchaja ndalama. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.